Hayi bona uNtyatyambo umithi. Kubanjelela iqeqenisa sidengela ukuba ndimithi. Okanye wena ucuma niqunjani? It was a rhetorical question uNtyatyambo. I can see that ba umithi. Yo, nansi. Khawundimele nge-re-question ntontoni. Yintoni inuka mnandi apha endlini yakho? Yintoni inuka mnandi? Sasifestile. Khawuqabele ndithi kwam. Zithetha nuka mnandi kanje iifestile zakho. Ezitheni? Yena uNtyatyambo khawuye kundivulela ifestile zinoka mnandi. Ufuna ntoni apha ekhaya? Kuba mna nokudala sagqibela ukubonana. Ufuna ntoni kanye apha ekhaya? Yazi kuba kudala sagqibelana ukubonana. Eyona nto indizisa apha kowenu. Into yobana ndizowuxela ukuba ndimithi. I am pregnant. That's why ndiza lapha kowenu. Andifuni uyive mgoqo uyive ngabantu. Ndifuna uzoxela mna lo buqu mselufu usibonele ngawakho amehlo. Oh my God. Oh my God, I'm gonna be a father. Oh man. Nyanyanyanyi, amnyanya. Ngubani uthembiswa nguwe? Ngubani uthembiswa nguwe uthi mina mabhonga you're gonna be a father? Kaloku uNtyatyambo ubungeke uhambe indlela ende kangaka usonixela uba umithi kanti awumithiswanga ndim. Ubungeke. Kaloku nantsika, into yobana ndikuxele uba ndimithi ayithi loo nto uzaba ngutata okanye ndimithiswe nguwe and stuff. By the way, eyona nto kanye ndibona ndixela ndimithi kungenza ukuba ungutata lomntwana. Kungenza ukuba futhi awunguye. So yiloo nto ndizawuxelela. Ndiphinde ndikuphikise uba you're gonna be a father. Kuba andikho uba kubana athathe uyisekani kamsolo lo kanantsika umsolo luzayo. Suspect. Ayibona uNtyatyambo uthini kanye apha kum? Uthini uNtyatyambo uthini? Undive ngqo uba ndithini nantsika, undive ngqo. Oh, noNtyatyambo. Waze wayophula inhliziyo yami. Wayophula uyiqhephulile uNtyatyambo, uyiqhephulile inhliziyo yami noNtyatyambo uyiqhephulile. Yo hayi. Uxolo sera sami ngokuphula inhliziyo. Kodwa sendizozala. Sizosilungisa izinto mna nawe. Ndiso ndikubreastfeed uphambane mntu wami. Sibe happy. Oh hayi. Sukhala mntu wami, sukhala my love wami. Akwabe sekuthiwa ndizele mfethu ufake ibele emlonyeni kuzalilayo. Ngicela noNtyatyambo jonga nangoku. Ufuna ungenza amabele amdaka yo hayi noNtyatyambo hayi wandingcolele ntombazana yo.